Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kä bi ka liŋi ɛ gua̱a̱. Ɛ ruac ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ. Nyan Dɛŋ Garaŋ thiecɛ kumɛ min te rɛy wec kä Greater Upper Nile kɛnɛ naath diaal tin cieŋ ɛn wi̱ni ji̱ dho̱ri kiɛ dho̱ri in cieŋ kä Upper Nile ɛn ɣöö dee kɛ ruac malä dee kɛnɛ la̱t naath diaal tin te rɛy wec ɛn wi̱ni kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl a ruacdan cɛ la̱t. Cɛ ruaacni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ la̱t ti dee mal dee jɛ nööŋ kiɛ dee mat dee jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ rɛy wec kä Greater Upper Nile. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak anɛ ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn ku la cup guänh tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Go̱rɛ bi subscribe. Ca lat ɣöö ci Vice President Rebecca Nyandeng Garaŋ thiec thop ɛn ɣöö dee ji̱ Greater Upper Nile kiɛ Greater Upper Nile kiɛ Upper Nile region dee kɛ la̱th ni mal nhiam kä ko̱r. Kɛ ɣöö ɛn mɛn liɛŋä rɛy wec kä Greater Upper Nile ɛ ko̱r ni ciaŋ ala ɣöö thilɛ mal lia̱thi̱n rɛy wec kä Greater Upper Nile. Ca lat ɣöö cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat gua̱a̱th mi ca jɛ cual thi̱n ɛ kuäär ni Salva Kiir, gua̱a̱th mi wëë ruac thi̱n kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit nhɔk jɛ ɛn ɣöö ba ramdan bi South Sudan bi jɛ ruac kɛ ruɔ̱n 2024. Ci Nyandeng Garaŋ cɛ ji̱ Greater Upper Nile jiök ɛn ɣöö cia kuäär mi di̱i̱t cia jɛ nɛn ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn kiɛ cɛ li̱w. Cia gua̱ndun ni Doctor John Garang de Mabior cia jɛ nɛn ɣöö cɛ li̱w. Ɛŋu mi dee yɛn nhɔk ni ɣöö bia rɔɔdun näk lɔrä baaŋɔ? Wec ɛmɛ la̱t kɛ jɛ kɛ kui̱dun kiɛ go̱o̱r kɛ jɛ kɛ kui̱dun. Jiök Nyandeng Garaŋ naath diaal ɛn ɣöö kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k kiɛ kuël lɔ̱ɔ̱k kiɛ pëc ɣɔ̱ɔ̱k kɛnɛ na̱ŋ gan kiɛ näk nath, ɛŋu mi bɛ nööŋ nath rɛy wec kä South Sudan? Ce̱tkɛ ɣöö nyiir do̱r ɔ do̱r ɔ kiɛ nyiir do̱r in dɔ̱ŋ do̱r in dɔ̱diɛn. Nyin na rɔ̱diɛn ka̱m ni kɛn. Ɛn nɛmɛ cä South Sudan cɛ i̱ bi naŋ nhiam bɛ cuɔ̱n ni South Sudan piny ca jɛ la̱t ɛ Nyandeng Garaŋ. Cɛ lat ɣöö canɛ ben gua̱a̱th kɛl, bia gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö banɛ la̱t ni kɛl kɛ kui̱ mal ɛ wecdan ni South Sudan. Ɛn ci ri̱em kɔn diaal lo̱o̱ny kɛ kui̱dɛ. Ci Nyandeng Garaŋ naath diaal tin go̱o̱r kɛ kuäär rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2024 kiɛ naath tin kɔn ba cuŋ tin bia kua̱r kɛ ruɔ̱n ɛn bëë cɛ kɛ jiök nɛnɛ. Ɛ raan ci gui̱cni rɔɔdɛ i̱ jɛn ba kuany ni jɛ mɔ. Kɛ naath diaal tin cuŋ kua̱rikun kɛ ji̱ South Sudan kɛn diaal cua jɛ pär wec. Gɔaa ɣöö dee yɛn la̱th ni mal nhiam kä tin diaal tin go̱rkɛ. Dee yɛn la̱th ni naath tin kɔn ti la ji̱ South Sudan dee yɛn kɛ la̱th nhiam kä kɛ naath tin kɔn bia lät ikä. Ɛn ɣöö ci kuäär jek cɛ nyoth ni ɣöö bi nhɔk ni rɔɔdu kiɛ bi nhɔk ni ci muɔɔri. Nyoth ni ɣöö ji̱n bi wec kɛɛliw bi jɛ lät ikä. Ci bi cuɔ̱ŋ kui̱ kɛɛl kɛ ɣöö kɛ ciɛ muɔɔri. Ci bi cuɔ̱ŋ kui̱ kɛɛl kɛ ɣöö nɛy ti kɛ mäthniku. Duŋni ɣöö bi cuɔ̱ŋ ala ram kɛl mi la raan South Sudan mi län South Sudan kɛɛliw kä. A ci bi cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö i̱ do̱r ɛmɛ jɛn do̱rdan ba thi̱n. Ci Nyandeng Garaŋ naath tin kɔn ti Greater Upper Nile State cɛ kɛ jiök inɛ, cɛ kɛ jiök yɛn nhɔakɛ mal. Kɛ ɣöö mal jiɛndan go̱r kɛn jɛ. Ci Nyandeng Garaŋ cɛ kua̱r kueth, kua̱r in kɔn ba kuany. Cɛ kɛ jiök inɛnɛ, yɛn cia naath ti ŋuan kɛnɛ lo̱ŋ cia rimkiɛn cia kɛ bath rɛy wec kä South Sudan. Ce̱tkɛ ɣöö nɛnɛ. Cɛ ɣöö naath diaal tëë kɔn tëë ci li̱w gua̱a̱th ëëdan ëë go̱o̱r kɛ kumɛ South Sudan kui̱ni kɛnɛ lo̱ŋ kä naath ti̱ti̱. Ti ca rimkiɛn wuɔth pinyɛ a tuɔɔkɛ kä ruɔ̱n 2013 a ben kä jɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Ŋuan pek mi di̱i̱t mi ci bath kä pek in nhiam. Pek ëëdan ëë ci tɛth niɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan kui̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä pek ɛn mɛn tämɛ. Ci pek mi di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. Cɛ ji̱ Greater Upper Nile jiök ɛn ɣöö ci wec South Sudan cɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱. Ɛ lia̱a̱ ci rɔɔdɛ lɛ nyɔk kua nhɔk ni mal. Ɛ mal luny jɔk rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ci Nyandeng Garaŋ ruac ɛmɔ lat kɛ ɣöö dee mal ben rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ɣöö dee naath diaal in kɔn cieŋ rɛy wec kä South Sudan dee kɛn mal dee kɛn jaak ti wanɛ. Ɛ jɛn ni ɛ naath ci loc ko̱r ɛ nyɔk. Ɛ naath diaal nhɔakä jɛn ɣöö bi mal bɛ te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn kueny gui̱n mɛn ba la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɔ. Ɛ duŋ South Sudan kɛɛliw kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p mi ca bay ba jɛ nyɔk ɛ läth lät. Kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t tin kɔn tin kua naath ɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p bikɛ te nhiam kä ba kulɛ guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ. Cɛ lat ɣöö ci naath dee lɛ ŋot kɛ mi bikɛ tɛth niɛn kiɛ bi naath bikɛ lɛn ni cuuc rɛy wec kä South Sudan. Dee la̱t ni wec South Sudan dee jɛ la̱t ikä. Ɛ ca dee go̱r ɣöö ba South Sudan ba jɛ däk. Go̱r South Sudan bɛ cɛ lɔ̱ŋ. Cɛ kua̱r ti ŋuan ti la gua̱n ni South Sudan kä man ni South Sudan bä cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath. Cɛ dee gɔaa ɣöö dee naath ŋot kɛ mi wä naath kɛ lia̱a̱ rɛy wec kä South Sudan. Ci Nyandɛŋ cɛ luäk ɛmɛ cɛ ji̱ thop kɛ ɣöö dee naath diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan dee kɛ car kɛ car kɛl kä ruaadɛ ni ɣöö lɛt kɛn South Sudan ikä. Mi tëëkɛ buɔth kiɛ rɛw mi te thi̱n dee rial kɛn jɛ kä ɣöö dee jɛ woc. Dee naath diaal dee kɛ diɛɛr kɛ nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan. A ci ɣöö kɛ kui̱ do̱r ɛmɔ kiɛ kɛ kui̱ do̱r ɛmɔ. Kɛn diaal dee kɛ car kɛ car kɛl ɛn ɣöö kɛ ji̱ South Sudan. A jɛ lɛr ɛmɛ ca latdɔ ɛ Nyandɛŋ Garaŋ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn nuŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath dee kɛn cua cup kɛ yɛ. Go̱o̱rɛ bi subscribe kä go̱o̱rɛ bi jɛ nyuak ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.